Усакӏуэр зыгъэусакӏуэр и псэ къабзагъэращ зытражыӏыкӏар мы лӏым хуэдэ закъуэтӏакъуэхэрщ. Къызэрыжэпхърэ и гум къотхыкӏ, къритхыкӏам ущӏоджыкӏри, гурыӏуэгъуэ пщохъу. Гум ирилажьэм нэхъ зэхещӏэ гъащӏэм къыщыхъу-къыщыщӏэхэр. Абы и щыхьэтщ и усэхэри. Усэхэм я щӏэгъэкъуэнщ и ӏэщӏагъэри. Категорие нэхъыщхьэ зиӏэ дохутырщ, дерматовенерологыу республикэм диӏэм я нэхъыфӏхэм ящыщ зыуэ къалъытэ. И гулъытэр къыхуэныкъуэ дэтхэнэ зыми зэрылъигъэӏэсыным иужь иту мэлажьэ. И лэжьыгъэм хилъэгъуауэ хьэкъыу пхыкӏауэ ещӏэ, гущӏэгъу цӏыхугъэ зыхэмылъыр дохутыр хъуфынукъым. Хущхъуэм я нэхъыщхьэр псалъэр зэрыарам зы шэч къытримыхьэ. Апхуэдэ хущхъуэгъуэр къыпхуэгъэсэбэпу пӏэщӏэлъыныр насыпу щыӏэм я нэхъ ину ебж. Дерматовенерологхэмрэ косметологхэмрэ я Урысейпсо зэгухьэныгъэми, Урысей Федерацэм и тхакӏуэхэм я зэгухьэныгъэми хэтщ дохутыр ӏэзэ, усакӏуэ Пщыукӏ Латмир. Уи ӏуэхум згъэщӏагъуэ, пэжыр жысӏэнщи, къызгурымыӏуэ икӏи хэлъщ. Псом япэрауэ, уэ уи ӏэщӏагъэкӏэ у-дерматолог-венерологщ. Абы къыдэкӏуэу икӏи ар уэ ухуейм ӏэщӏагъэу къэлъытэ, ухуейм къыумылъытэ, уэ нэхъ пщӏэнущ ар сэр нэхърэ, ауэ икӏи уусакӏуэщ. Уи дей лэжьыгъэ ӏуэху теухуауэ ущыдохутыркӏэ накӏуэхэм Гукъыдэж яӏэу, гуфӏэгъуэм къызэщӏиӏэту, е сэ сщӏэ мыгъуэрэ, я ӏуэхур фӏыуэ, уэ уи дей зы цӏыху накӏуэу къыщӏэкӏынукъым, си фӏэщ хъункъым накӏуэуи. Нтӏэ уэ ахэр уи дей къэкӏуа иужь, арэзы уощӏ щӏогъэкӏыжри, уотӏысри иджыри усэ ботх. Ар дауэ, Латмир? Иджы ауэдэу къыщызэупщӏым де сэ езым си гъащӏэм теухуауэ псори къызгурыӏуэж си гугъэу сыпсэу болъытэ. Сэр дыдэми къызгурыӏуэжкъым си гъащӏэм теухуауэ. Дауэ мыбдей сыкъыщетӏысэхат, дауи мыбыкӏэ сыкъыщӏыхьат, дауи къэзунэтӏат, дауи хъуа, дауи щӏа жызмыӏэу Махуэ щӏагъуэ блэкӏкъым. Псори зы логикэ гуэр ибгъэзагъэу ауэдэу гъащӏэ щыткъым. Зыгурыбгъэӏуэну иужь уимыхьэ, жыхуэпӏэщ. Зыгурыбгъэӏуэну иужь уимыхьэ. Ауэ сэ сфӏэфӏ защӏэ згъэзащӏэуи дунейм сытеткъым. А гукъыдэж зимыӏэр, а узым кърихужьар, модрейр, мыдрейр, псорикӏ Сэ си гукъыдэжыр къаӏэтын хуейуэ, фӏыуэ сыкъалъагъун хуейуэ, ауэдэу сыбжкъым. Сэращ фӏыуэ зылъагъун хуейр. Сэращ къызыгурыӏуэн хуейр. Сэ си гур хузэӏусхрэ сызэрыбгъэдэтын хуейм хуэдэу сызбгъэдэтмэ, си напэм къызэрезгъэзэгъым хуэдэу сыбгъэдэтмэ, аращ нэхъыщхьэр. А тӏур дауэ зэбубыдылӏа усакӏуэнымрэ дохутырынымрэ жыпӏуращи, Сэр дыдэм сщӏэжкъым ар зэрызэзубыдылӏар. Хьэуэ, уи сымаджэр къыщӏыхьа иужь щӏэбгъэкӏыжу а пэш дыдэм ущӏэсу усэ зыбжанэ зэрыптхари зэрыптхри сощӏэри, абдей дыдэм сымаджэщым ущӏэсу, ар зэрыплъэкӏыр згъэщӏагъуэращ ар щӏыжысӏэр. Сымаджэ къыхуэкӏуар Зэригъэхъужыр, зэрынэгъуэщӏыр елъагъу, сымаджэр къызэрыхуэарэзыр елъагъури, абы мо и гур къызэщӏеӏэтэри, абы къыхокӏ жысӏэнути сщӏэӏым. Пэжу Зыхуэсхьынур къыщӏэкӏынкъым ар. сымыщӏэу абы Пэжу согупсыс. къыщӏэ- Къакӏуэ лъэпкъыр образщ. Цӏыху къакӏуэ лъэпкъыр образщ, гъэщӏэгъуэн куэдми уарахьэлӏауэ. Абы къыхэкӏыу си гугъэкъым. Ар а тхэн ӏуэхур а си лэжьыгъэ сызыпэрытым Дэсщӏыкӏ зыгуэруращ. Моуэ сэ. Зымкӏэ иримыкъур мыдреймкӏэ из пщӏыжура? Из зэрысщӏыжыр тхэн ӏуэхуращ. Къызгурыӏуащ. Из зэрысщӏыжыр. Дохутыр ӏуэхукӏэ Модрейр иримыкъур ӏэщӏагъэщ. тхэн Нтӏэ. ӏуэхукӏэ из бощӏыж. Тхэн ӏуэхум. Ауэ зэуэ фӏыуэ из ещӏыж абыи. Ар зыкӏэ гурыфӏыгъуэшхуэщи, моуэ згъэлъэгъуарэт абы узэригъэувэ щытыкӏэр. Ар зыкӏи хъуэпсэгъуэу жыбоӏэр уэри. Ауэ ауэдэу щыжыпӏэкӏэ хуабжьу зы гупсэхугъуэ гуэрэ къуетыр уэ абы. Мы дунейм абы нэхъ гупсэхугъуэ къозыт зыри щыӏэу сщӏэкъым. Моуэ сэ мыбыкӏэ ар къыщыплъихьам дей къыумыцӏыхужынкӏэ ӏэмал иӏэкъым, уи лъэдиймкӏэ къыщӏидзэрэ къыдэкӏуейрэ. Ар дауэ зэрызэбгъэзэхуэжын? Къызэрыпхыхьэр зыхэпщӏу Къызэрыпхыхьэр зыгуэрэщ. къыпхыхьу, къарур къызэрыпхыхьэр Ритм иӏэщ мы дунейм щызекӏуэ дэтхэнэми. Гур зыгъэлажьэр синусовый ритмращ. Синусовый узелыр хэмыту щытмэ, гур лэжьэнукъым. Абы ритм дыку, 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 а япэщӏыкӏэ. Макъыр къэмыӏу щӏыкӏэ ритмыр зыхыбощӏэ. А гупсысэ къэкӏуам и ритмикэр. Итӏанэщ псалъэр къыщежьэр. Ар, ар къыбоцӏыхуж. Мызэ-мытӏэу, мыщэу, а къарур, а энергиер къыщыпхыхьакӏэ ар къыбоцӏыхуж. Абы уи сымаджи уригъэплъыжынукъым, уи нэгъуэщӏи уригъэплъыжынукъым. Ар къэкӏуа иужькӏэ занщӏэу лъэныкъуэ зебгъэзу птхын хуейуэращ. Уэри ара пщӏэр? Сэри ара. Занщӏэу зэрыптхыным иужь Занщӏэу мо зы дакъикъипщӏкӏэ фыкъызэжьэ, тӏэкӏу сызэсэбэуэн хуейщ е зыгуэрщ жызори, лъэныкъуэ зызогъэзри сотх. Усэ къысхуэкӏуащи, стхын хуейщ жыпӏэмэ, бгъэщтэнущ, мыр, мыр тӏэкӏу и акъыл тэмэм жо. Аращи, моуэ сыӏумыкӏи хъунукъым жыбори, а къыпхуэкӏуар ботхри уи ӏуэху яужь уохьэж. Умытхмэ къыпщыщӏынур сыт? Умытхмэ, Ауэду къэхъуа? Умытхмэ зыри къыпщыщӏынукъым, ауэ етӏуанэ гъуэгу къытримыгъэзэжынкӏэрэ хъун, мис абы нэхъ сыщошынэ. Мыр сэ къыщысхуигъэфэщауэ мы, мы информацэр си дей къыщыкӏуэкӏэ, мыбы зэман хухэзмыхмэ, етӏуанэ ещанэ гъуэгу къытригъэзэжынкъым, мыбы и, и бэлыхь къэсщтэнщ жызори, сыт сӏыгъми къызогъанэри, ар сотх. Къызэрызгурыӏуамкӏэ, ар уэ ди щхьэщыгу итым иупхми иумыпхми сщӏэкъым, ауэ къалэн къыпщащӏауэ къалэныр бгъэзэщӏэжкӏэрэ утхыу, уусэу апхуэдэщ уэ а ӏуэхум узэреплъыр, араӏэ? Ар къал- Къысхуэмыкӏуэжынкӏэ сошынэ Къысхуэмыкӏуэжынкӏэ. щыжыпӏэкӏэ. А къалэну, къалэныр зы, ауэдэ насыпыр къыщитакӏэ, псом хуэмыдэжу ар адыгэбзэкӏэ къыщитакӏэ, Абы сыт хуэдэ, уелъэпэуэныр? сыт хуэдэ фӏыгъуэ нэгъуэщӏ къэплъыхъуэн хуейр? Уи бзэмкӏэ, уи анэм къыпӏурылъхьа уи бзэмкӏэ ар къыщитакӏэ, поэзием и закъуэ мыхъуу, Уэ укъыбдалъхуа бзэр абы щыщӏигъужакӏэ, абы нэхъ нэхъыфӏ сыт щыӏэ абы гулъытэ дауэ зэрыхуумыщӏыну? Ауэдэу щыхъукӏэ, усыгъэр ар ӏэщӏагъэкъым. Усыгъэр ар ӏэщӏагъэкъым. Ауэдэу жызыӏэхэми къадэпщтэкъым. Къадэсщтэкъым. Япэ къэс дэтхэнэ зыми имыгъэунэхункӏэ хъуну фӏыгъуэ гуэрэ зигу зи псэ дэзыгъэкӏыф дэтхэнэ зыми и насыпщ. Уэри ар насыпущ къызэрыплъытэр. Шэч лъэпкъ къытумыхьэу ар насыпщ. Абы нэплъэжыгъуэ къыщиткӏэ, абы лъагъуныгъэр дауэ? Лъагъуныгъэр ӏэщӏагъэкъым, лъагъуныгъэм хуэдабзэщ морикӏ. Ар ӏэщӏагъэу пхуэгъэувынукъым. Уи ӏэщӏагъэ теухуауэ-тӏэ, Латмир? Венерологие ӏуэхукӏэ нэхъыбэу къекӏуэлӏэнкӏэ хъунур фэ фи дей цӏыхухъу, цӏыхубз. Сэ нэхъыбэу зи ӏуэху зесхуэр цӏыхухъухэращ. Атӏэ, венерологие лъэныкъуэкӏэ узыфэ щыӏэхэр нэхъ мащӏэ хъуауэ жыхуаӏэр ар пэж? Хьэмэ ди республикэ къудейра нэхъ мащӏэ щыхъуар? Дэ дыхэтщ Россием щекӏуэкӏ конференцэхэм илъэс къэс, илъэсым тӏэу-щэ йокӏуэкӏ ахэм сыхэтщи, Россием, Урысейм Илъэс, илъэсипщӏ ипэкӏэ ӏуэхур зэрыщытамрэ нобэрэ зэбгъапщэмэ, бгъукӏэ пщӏыкӏэ нэхъ мащӏэ хъуащ. Ара къызыхэкӏар уэ зи унафэщӏу ущыта Доверие жыхуиӏэ дерматовенерологхэм фи зэгухьэныгъэ щӏалэгъуалэ гупым щӏыщымыӏэжым ара и щхьэусыгъуэр? Нэхъ мащӏэ зэрыхъуара сымаджэр? Сщӏэкъым абы и щхьэусыгъуэр, ауэ цӏыхур иджысту нэхъ губзыгъэ хъуащ. Япэрауэ, интернетым йохьэ, йоплъ, зрагъащӏэ. Итӏанэ, япэм псалъэм папщӏэ, ауэдэр къызэуэлӏауэ лъэпкъыр кожно-венерологический диспансерым къакӏуэу щытамэ, иджысту абы телажьэу, унейуэ телажьэу частнэхэри куэд хъуащ. Итӏанэ, динри ӏуэхум хэтщ. Дэ дыдей къапщтэмэ. Зэры-Урысейуэ къапщтэмэ, нэхъ мащӏэ хъуащ. Ди дежикӏ абы еплъыту щытмэ, ди дежи ӏуэхур зэрыщытыр ауэдэ. Бгъукӏэ, пщӏыкӏэ нэхъ мащӏэ хъуа. Сэ лэжьэн щыщӏэздзамрэ нобэрэ илъэс тӏощӏрэ тхур ауэдэу тхыдэм теухуауэ къапщтэмэ, пӏалъэшхуэкъым, ауэ а зэманым къриубыдэу бгъукӏэ, пщӏыкӏэ нэхъ мащӏэ хъуащ. Дэ ди узыфэхэм здагъэзэну лъэныкъуэр къыпхуэщӏэнукъым. Хьэлэбэлыкъ, зауэ, къинэмыщӏ, ауэдэхэр ӏэгъуэблагъуэм щыщыӏам деж занщӏэу я щхьэ къаӏэтри нэхъыбэ мэхъу. Апхуэдэ лъэныкъуэкӏэ щыӏэ Апхуэдэ узыфэхэр лъэныкъуэкӏэ. занщӏэу нэхъыбэ мэхъу. Нтӏэ, цӏыхум зы тхьэмыщкӏагъэ гуэр хэхуа иужькӏэ, псалъэм папщӏэ. зауэ къэхъея иужькӏэ, е ныбэкӏэ гугъу ехьу, сытми зы хьэлэбэлыкъ хэхуа иужькӏэ, модэ ди узыфэхэм я щхьэ нэхъ къаӏэт. Атӏэ иджыпсту а зи гугъу пщӏы фи узыфэхэм я щхьэ щӏрахьэхам и щхьэусыгъуэр фӏы дыдэу допсэу. Арауэ къыщӏэкӏынщ. Ди ӏуэхур зэрыфӏыр а зым и закъуэкъым, ауэ ди ӏуэхур зэрыфӏыр къэзыгъэлъагъуэхэм языхэзщ. Хъарзынэщ. Иджы ӏутӏыж Борис и хьэдрыхэ дахэ Тхьэм ищӏ, Латмир. Ауэ абы иджыри минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ ебгъуанэ гъэм уэ птеухуауэ зы статья итхауэ щытат. А статьяр ноби Пщыхьэщхьэ нэбзийхэр жыхуиӏэ тхылъым ихуауэ къыдэкӏауэ щыӏэщ. Абы щитхт, Гиппократ тхьэ мин хуэпӏуами, а уи тхэкӏэр уи тхэкӏэмэ, уэ Эрато уӏэщӏэкӏыну Си фӏэщ мыхъу, жери. Къыптриӏуам ещхь хъуаӏэ. Езы. Медицинэм узэрыхэта илъэс бжыгъэм хуэдиз мэхъу абы а статьяр зэритхрэ. Зэрыжиӏам хуэдэ дыдэу къыптриӏуа фӏэкӏа умыщӏэнуи уокӏуэ. Езы Борис сцӏыхут. Сцӏыхут. Сцӏыхут газетым сыщылажьэм щыгъуэ дызыбгъэдэсауэ, шыгъупӏастэ зэдэтшхауэ. Шыгъупӏастэ зэдэтшхауэ жиӏэмэ, адыгэм къригъэкӏыр абы пыщӏа псори и гъусэу жиӏэуращ. Сцӏыхут, цӏыху хъарзынэт. Къыстриӏуами, жьэмахуэ ипсэлъыкӏат. Иджыпсту газетым сыщылэжьам щыгъуэ жыхуэпӏа и ӏуэху теухуауэ, медфакым ущӏэсу газетым дауэ узэрыщылэжьэфар? Уей, иджыпсту Сыхагъэзыхьыпами, а тӏур пхуздэзмыхьыжынт, ауэ ущыщӏалэгъуэм де куэдым утогушхуэ. Уи жейр нэхъ лейуэ бгъэныкъуэрат, хьэмэрэ? Ӏэджи згъэныкъуэт, си жейм и закъуэтэкъым згъэныкъуэр. Псалъэм папщӏэ, медфакым ущӏэсмэ, уи занятиер бухакъэ, тӏэкӏу щӏалэгъуэ ӏуэху зехуэ, сэ сщӏэрэ. ӏэмал имыӏэу щыт газетым укӏуэу умылэжьэну. Иджысту. Уи щхьэ ухуэшхыдэжурэ? Си щхьэ схуошхыдэжри, иджысту къытригъэзамэ, си фӏэщ мыхъут а тӏур здэсхьыну. Гугъут, гугъут. Ауэ абы Ауэ ар хэмытамэ, ӏутӏыж Борис псалъэм папщӏэ ауэдэу гъунэгъуу къэсцӏыхунтэкъым, адрей къэсцӏыхуахэр къэсцӏыхунтэкъым. Мэзыхьэ Борис зыгуэрхэр стхыт, зыгуэрхэр газетым схьыти сриджэри, къомыхьэлъэкӏынумэ, Къыпхудэгъэкӏынумэ, штатым хэту укъатщтэу зы ставкэ ныкъуэкӏэ удгъэлэжьэнущи, дауэ уеплърэ жиӏати, ауэдэу сыувауэ щыта. Газетым куэд къызигъэцӏыхуа. Псалъэм папщӏэ, Кӏыщокъуэ Алим, мис миллениумым дохьэ, минитӏыр къакӏуэрати, Трубкэ къащти, Переделкинэм дэсщи, интервью дэщӏ, къожьысынущ, жари, интервью дэсщӏауэ щыта Кӏыщокъуэ Алим. Телефонкӏэ дызэпсалъэу. Тобэ. Абы щыгъуэ къызжиӏат, си илъэс къэспсэуахэр си лъакъуитӏым абрэмывэу фӏэлъщи, си хэкум сынагъэкӏуэжкъым, жери сигу игъэузат. Иджыри къэскӏэ си тхьэкӏумэм итщ, абы лъандэ илъэс тӏощӏрэ тхурэ тӏощӏрэ хырэ хъуа. Тобэ. Ар щапхъэ зытӏущ къэсхьаурэ, ауэдэ цӏыху гъэщӏэгъуэн куэд, гъэщӏэгъуэн куэд газетым сызэрыщылэжьам и фӏыгъэкӏэ. Нтӏэ, зи гугъу пщӏым газетым узэрыщылэжьам и фӏыгъэ и сэбэп хэлъу пӏэрэ усэн ӏуэхур Хьэуэ, хьэуэ, къызэрумыгъэнам? Хэлъым. хьэуэ. Зыкӏи. Хэлъым. Зыкӏи. Газетым ауэ си лъапэ щӏэзмышеями, а стхыр стхынут, а сщӏэр сщӏэнут. Ауэ а птхыр нэхъыфӏ хъун мыхъуныр абы зыгуэркӏэ елытат, дауикӏ. Иджы а бзэрикӏ Усэмикӏ бгъэтӏылъурэ зэбгъэзэхуэжын хуейщ, укӏэлъыплъыжын хуейщ. Ари си фӏэщ хъукъым, сыту жыпӏэу щытмэ, а усэр езыр зэрытын хуей формэм иту къокӏуэ абы. Дауэ? Уэ къызэрызгурыӏуамкӏэ, уотӏыс, уотхри птхам ухэӏэбэжыххэкъым. Тӏэкӏу моуэ зыгуэр сызэрыхэӏэбэж щыӏэкъым. Ауэдэу уигу хуэзагъэрэ? Сыхэӏэбэжыну сыхуимыту къысщохъу, жыпӏэурэ? Сыхэӏэбэжыну сыхуимыту къысщохъу, пэжу гу лъыптэ. Ар езыр къызэрыкӏуэн хуейм хуэдэу къэкӏуащ. Уи бын дуней къытехьам дауэ узэрыхэӏэбэжынур? Абы хуэдабзэу ари зэрытыпхъэ сурэтым иту къокӏуэри абы хэӏэбэжыпӏэ иӏэкъым. Ярэби-тӏэ арауэ пӏэрэт ӏутӏыж Борис мыгъуэм щӏыжиӏауэ щытар, мис а уэ птеухуауэ статья итхам тӏэкӏу епӏэщӏэкӏыу Къиутӏыпща усэхэри хэтщ итхам жыхуиӏэ щӏыкӏэу, ауэдэ дыдэу жиӏэкъым пщӏэрэ, ауэ а гупсысэр къикӏыу къыхигъэща гуэрэ щыӏэщ, аращ жысӏэр. Абы гу лъитауэрауэ? Ар нэхъыжьт, нэхъыби ищӏэт лъитами, пэжу гу лъитауэ къыщӏэкӏын. Сэ критикэр сфӏэфӏщ, зыгуэрым гу щылъагъэтэжым де сфӏэфӏщ. Зэ щӏалэ умыпӏащӏэ, дауэдэу талант уимыӏэми, мыр хъунукъым жэуэ къыбжаӏэкӏэ, си жагъуэ сщӏынукъым псалъэм папщӏэ. Сыт жимыӏамэ, уигу къеуэнкӏи ӏэмал иӏыххэтэкъым. Абы и тхыкӏамкӏэ, абы и псэлъэкӏамкӏэ, уеблэм тӏэкӏуи гушыӏэ мащӏэ щӏэлъыжу, абы и адыгэбзэр. Ар ӏуэху щхьэхуэщ. ӏутӏыж Борис и бзэр зыщӏэ дэтхэнэ зыми сэ зи гугъу сщӏыр иджыпсту къыгурыӏуэну къыщӏэкӏын. Ауэ ӏутӏыж Борис къыпщысхьа щхьа, уэ къыпщымысхьаи щыӏэщ. Уеблэм ӏутӏыж Борис гу къыплъитэн ипэ зы илъэс иту, зы илъэскӏэ ипэ иту, Бещтокъуэ Хьэбаси Латмир мытхэжу жаӏэу зыхэсхмэ, си жагъуэ хъунущ, жери къригъажьэщ абыжми. Ирикъутэкӏа. Ирикъутэкӏа. Дагъуэу илъагъуми елъэпэуаӏым, фӏагъыу хилъагъуэри кӏэригъэхуаӏым, зэрыщыту къритхэкӏа. Уеджэжащ, плъэгъуащ. Седжэжащ, Щхьэжи слъэгъуа. пщыхъуа? Щхьэжи сщыхъуакъым. Пщыхъуакъым. Хьэбас абы щыгъуи Фӏыуэ сыкъызэрилъагъуу сщӏэт, ноби фӏыуэ сыкъызэрилъагъуу сощӏэри, щхьэжи сщӏакъым. Ар дауэт укъызэрыпщӏар? Гу къыслъиту зэман сэр щхьа игъэкӏуэду статья щитхакӏэ, сэ абы срижагъуэкъым жыпӏэура хьэмэрэ? Езым и цӏыху къысхущытыкӏэкӏэ, езым и ар къыбгуроӏуэ цӏыхур, урижагъуэрэ уригуапэрэ къыбгуроӏуэ. Сытым дежи ар щитхми сригуапэт, иджырикӏ зэи дызэкӏэрымыхуу И ӏуэху зытет зызогъащӏэ, си ӏуэху зытет зрегъащӏэ, аращи, а статьям ауэдэу щитхащ жысӏэу ар щхьэжэ сщӏакъым икӏи. Нтӏэ, критикэ щыӏэн хуей, литературэм критикэ щымыӏэу дауэ? Сыт-тӏэ, Латмир, къэплъыта, дагъуэ къыпхуащӏар къэлъытэн хуейуэ къыпщыхъуа? Зыгуэрым моуэ уи гъуджэм уригъэплъэжу щытын хуей. ӏэмал имыӏэу псорми щытхъупсыр къагъэжэхын хуейкъым. Аращи, моуэ псы щӏыӏэ къуакӏэхам ещхьу укъызэтеувыӏэу узыщӏэгупсысыжыну ауэдэ гъуэтыгъуэ уригъэхуауэрэщ абы зыри абы щхьэкӏэ. Сэ къызэрызгурыӏуамкӏэ, зэман зыгъэкӏуэду Ар зытха дэтхэнэ зыми нэхъ лейуэ фӏыщӏэ хубощӏ. Сэ итӏанэ сщогъупщэж псори. Абы щыгъуэ узэрыщыта щытыкӏэр сыт хуэдэ жыпӏэри къызэупщӏащи, сщӏэжкъым, ауэ. Абы щыгъуэм си жагъуэ хъуауэ щытарэ Абы щымытарэ щыгъуэ си сщӏэжкъым. жагъуэ хъуауэ щытарэ щымытарэ сщӏэжкъым, ауэ Хъуауэ къыщӏэкӏынтэкъым. Хъуауэ къыщӏэкӏынтэкъым. Ар ужыӏауи пэж дыдэу апхуэдизуи гурыуэ хъуауэ къыщӏэкӏынтэкъым, армыхъуам пщыгъупщэжынтэкъым. Итӏанэ уеджауэ щытмэ, гу лъыптэн хуей, моуэ уи гум ежэлӏэн хуэди ауэдэ стилистикэ къигъэсэбэпкъым абы. Моуэ хуэсакъыпу, хуэсакъыпу. Ауэдэщ дагъуэ къыпхуищӏу щытми, къыпщысхьыпу, хуэсакъыпу ауэдэ. Сыт хуэдиз уимыусакӏуэу щытми, адыгэм жеӏэ, гууз-лыуз жи. Нэхъыщхьэ дыдэу, уи талант нэхъыщхьэ дыдэу щытын хуейр гууз-лыузыр. Щӏэныгъэм эмпатия жи, рефлексия жи. Мис ар пхэмылъу щытмэ, уэ нэхъ усэфӏ зытх щымыӏэу щытми, уэ зэи усакӏуэ ухъунукъым а гууз-лыузыр. Мис мы цӏыхум кърихуэкӏ ӏуэху жьгъейхэр моуэ тӏэкӏу защхьэщыпӏэтыкӏрэ нэгъуэщӏынэкӏэ гъащӏэм уемыплъу щытмэ, цӏыхум езым хуэдэм пщӏэ хуищӏу, Игу щӏэгъуу, ар ар хэлӏыкӏыу щытмэ, ар абы зэи усакӏуэ къыхэкӏыну сэ си гугъэкъым. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, усакӏуэм, ар усакӏуэр пэжу щытмэ, ар цӏыху ӏейуэ щытынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Цӏыху ӏейуэ щыту усэкӏуэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Нтӏэ, апхуэдэу щыхъукӏэ, Я дуней тетыкӏэмрэ ятххэмрэ зэдэмыхъуу дапхуэдиз цӏыху щыӏауэ икӏи щыӏэу къалъытэрэ? Ар дауэ-тӏэ къызэрыбгурыӏуэн хуейр? Усакӏуэм. Итхыр зыуэ, езым укӏэлъоплъыжри и дуней тетыкӏэр нэгъуэщӏу, фӏы и лъэныкъуэкӏи и гугъу умыщӏыфыну. Ауэдэ дыдэри ар усакӏуэфӏу щытмэ. Езыр зэтӏысылӏэжа иужькӏэ, абы зы зы фэ гуэр зытригъауэращ. Цӏыхум щыхэтым де зы фэ гуэр Зы фэ зытригъауэра? гуэр зытригъауэращ, амыхъумэ усакӏуэфӏу щытмэ, ар цӏыхуфӏщ. Езыр зэтӏысылӏэжа иужькӏэ, а и пэжыр къыщӏощыж абы. Сщыуэнкӏи мэхъу, ауэ сщыуэу си гугъэкъым. Сэ къызэрысфӏэщӏыр жысӏэу аркъудейщ. Сэ къызэрысфӏэщӏыр жызоӏэ. Си гум зэрызыхищӏэр жызоӏэ. Уэ ущыдохутыркӏэ цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым хыбощӏыкӏри, цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым хэзыщӏыкӏым и псэри нэхъ къыгурыӏуэнущ. Сэ апхуэдэущ уэ уи ӏуэхум сызэреплъыр. Цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым хэзыщӏыкӏым и псэри нэхъ къыгурыӏуэну къысщохъур. Уарэзы абыкӏэ? Физиологиер щыпщӏэкӏэ. Нытӏэ. Анатомиер щыпщӏэкӏэ. Психологиери нэхъ. Психологиер щыпщӏэкӏэ. А къомыр зэгъэуӏужауэ зы симфонием ещхьу зэщӏэжьыуэу ар щыпщӏэкӏэ, ахьейкъэ къыбгурыӏуэну и псэри. Сэ мис ауэдэу зэрызэдэсхьыр дохутыр ӏэщӏагъэмрэ усэн ӏуэхумрэ жыхуэпӏэщ. А тӏур зэхамэ дыдэу щыткъым, дохутырынымрэ усакӏуэнымрэ. Сэ си гугъэмкӏэ мы дунейр зэтезыӏыгъэ нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщщ лъагъуныгъэмрэ эмпатиемрэ. Гущӏэгъумрэ. Гущӏэгъумрэ. Гууз-лыузыр адыгэм дахэу жиӏа гууз-лыузыр. Гууз-лыуз пхэмылъу сыт хуэдэ ӏуэху убгъэдыхьэкӏи, ауэ зыри мыхьэнэ къикӏкъым. Илъэс щэщӏым хъарзынэу щӏигъуауэ уоусэ уэ, Латмир. Ауэ усэу птхыр Ауэ къыдэбгъэкӏа тхылъищракъым зэрыхъур, абы зы мащӏэкӏи зы шэч къытесхьэкъым. Тхылъ къыдэгъэкӏыным уелӏэлӏащэӏымэ. Усэу птхар тхылъу къыдэбгъэкӏыжу тхылъымпӏэм тету плъагъужмэ, алыхь-алыхь, абы зы гухэхъуэ къуетри, жаӏэ. Уэри къуиту къыщӏэкӏынщ пщӏэрэ абы гухэхъуэ, ауэ Сщӏэкъым, тхылъ къыдэгъэкӏыным ауэдэуи зебгъэлӏалӏэм. Тхылъищри мыӏей. Тхьэ мыӏей. И и пӏэ изэгъауэ, уигу хуэзэгъауэ, тхылъищ къыдэбгъэкӏмэ, ари ари хъарзынэм, ауэ. Уэ уигу хуэзэгъащ. Къыдэкӏахэм си гур яхуэзэгъащ. Нэхъыфӏи нэхъ нэхъыкӏи сэ ар схуэщӏыжынутэкъым. Схуэарэзыуэ, сигу хуэзэгъауэ тхылъищ къыдэзгъэкӏащ. Иджырикӏ абдей дыкъыщыувыӏэнкъым, Тхьэм жиӏэмэ. Сэ иджыри сотхэ жыхуэпӏэщ. Нэхъыфӏи, нэхъыби жыхуэпӏам сигу къигъэкӏыжар. Ярэби, Латмир, апхуэдэу щхьэ уегупсысрэ, апхуэдэуи щхьэ жыпӏэн хуей хъуа? Дохутыру сыщымытами, нэхъыби нэхъыфӏи схуэтхынутэкъым жыпӏэу, усэ теухуауэ, ауэдэу хьэ къыпщыхъурэ? Ресурсыр ресурсщ. Ауэдэ гупсысэкӏэ уиӏэ зэрыхъуам пхузэфӏэкӏынуӏами, ауэдэ гупсысэкӏэ узэриӏэм и ягъэкӏэ нэхъ къанэу, нэхъ кӏэричу, Нэхъыбэ пхуэщӏэнуи, пэж дыдэу нэхъыбэ пхуэщӏэнкӏи хъуну пщӏэрэ, ауэ ауэдэ гупсысэкӏэм укъигъэувыӏэнкӏэ хъууэ къыпщыхъуӏэ? Къыппкърышасэр къыппкърышэсэнущ, ухуеймэ, ухуеймэ дохутыр, ухуеймэ мэлыхъуэ, ухуеймэ дэни щыӏэ, ухуеймэ. А къакӏуэр нэхъыбэу Къакӏуэр къэкӏуэнукъым. нэхъыбэу къэкӏуэнукъым икӏи нэхъ мащӏэуи къэкӏуэнукъым. Уэ узыпэрыт ӏуэхур къуегъэгъэнэнурэ а къэкӏуам зуигъэтхынущ. Аращи, дохутыру сызэрыщытам щхьэкӏэ нэхъ мащӏэ хъуауэ къэзбжкъым, зэрыщытым щхьэкӏэ. И зэран къызэкӏкъым. И зэран къызэкӏкъым. Уа, Латмир, цӏы усэр цӏыхугум уезыгъаплъэ цӏыхупсэр зыуфэкъ зыгуэрэщ. Мыра сэ сызэрыщытыр жыбори цӏыхум я пащхьэ укъохьэ, псом хуэмыдэу а птхар печатым кӏуа иужькӏэ. Сэ сщӏэкъым, абы къигъэувыӏэ зыгуэрэ щыӏэуи къыщӏэкӏынщ, тоби ирехъуи, къазэрыщыхъуну, къазэрыфӏэщӏыну, са къыгурыӏуэн, са къыгурымыӏуэн жыхуиӏэ ӏуэху теухуауэ. Уэ абы и лъэныкъуэкӏэ укъэзыгъэдзыхэ, ухэзыгъаплъэ ӏуэхугъуэ зыри къыхэкӏаӏэ. Нэхъ лейуэ цӏыхур си гущӏэм изогъаплъэ, сыхуейкъым цӏыхур си гущӏэ езгъэплъэну жыпӏэу а лъэныкъуэмкӏэ уигъэгупсысаӏэ? Ауэдэу сыщемыгупсысагъэххи щыӏэкъым жысӏэу, жысӏэмэ пцӏы сыупсынщ, ауэ ауэдэу уегупсыс хъуну къыщӏэкӏынкъым, а уэ езым Нэплъэжыгъуэ пхуэхъуа а усэр дунейм къыщытебгъэхьэм де абыи уегупсысыжу къыщӏэкӏынкъым. А лъэныкъуэмкӏэ уегупсысэж? А лъэныкъуэмкӏэ уегупсысыжкъым. къытебгъэхьэн хуейщи, къытыбогъэхьэ. Къазэрыфӏэщӏынур я ӏуэхужщ. Къазэрыфӏэщӏынур я ӏуэхужщ. Нтӏэ, усэм и ӏуэхукӏэ нэщхъеягъуэ къызыхэщ усэ зэрызмытхыным иужь ситщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ. Узэджэр къокӏуэ. Узэджэр, узэджэр къокӏуэ. Нтӏэ, усэ псом хуэмыдэу Цветаевэм жиӏэт ар. Стихи сбываются, Цветаевэра си гугъэжщ. Сыт щхьэкӏэ уэраӏэ жызыӏар? Къыпхуэкӏуар къызэрыпхуэкӏуауэ уотх. Уотх, ауэ. Нэщхъеягъуэ щӏэлъу къакӏуэмэ, сыт пщӏэнур? Епкъухынура? Нэщхъеягъуэ щӏэлъу къакӏуэмэ, епхужьэжынущ. Епхужьэжынущ. Епхужьэжынущ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ. Хуейми къытрыремыгъэзэж жыпӏэну мис абы щыгъуэ. Епхужьэжынущ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, усэкӏэ узэджэр. Ауэ сытми адыгэм жиӏакъым, узэджэр къокӏуэ, жи. Уэ ар хьэкъыу уи фӏэщ мэхъу. Сэ ар си фӏэщ мэхъу. Усэкӏэ птхам абы уеджэура къэпшэнкӏэ хъуну, нэгъуэщӏынкӏэ хъуну? Энергетическэу уэ уи ӏыхьлы бощӏ ар. Птхауэ бутӏыпщыжу ауэдэу щыткъым, абы иджыри зыгуэр къыпхуешэ жыхуэпӏэщ. Абы иджыри зыгуэр къыпхуешэ. Аращи, ӏэмал зэрыбгъуэткӏэ ӏей птхы хъунукъым. Ущыщӏалэгъуэм дей нэхъ а къомым уегупсыскъым икӏи а къомри зэбгъэзахуэкъым. Ауэ ныбжь гуэр бгъуэта иужькӏэ, плӏыщӏым щӏигъуа иужькӏэ, ахэми уегупсысу щӏыбодзэ. Нтӏэ, а ӏейм зы егъэзыпӏэ гуэрэ игъуэтын хуейкъэ? Усэмкӏэ умыгъакӏуэм, дэнкӏэ здиунэтӏынур? Мис аращ ӏуэхур. Зыбгъэдумыгъэхьэххэуи хъуӏым? Зыбгъэдумыгъэхьэххэуи хъуӏым. Псэ пӏуту дунейм ущытеткӏэ. Псэ пӏуту дунейм ущытеткӏэ, ауэ усэм гъусэ хуумыщӏмэ нэхъыфӏщ. Дэни хьы ухуейми, ауэ. Ауэ псалъэу къомыгъэӏу. Ауэ псалъэу къомыгъэӏу. Псалъэу къомыгъэӏуу дэнэ-тӏэ здэпхьынур? Уи кӏуэцӏым щыбгъэвыжыну. Уз къыхэкӏмэ-щэ? Уз къыхэкӏмэ къыхэкӏащ, ауэ ӏейкӏэ уемыджэ. Дэтхэнэ зы цӏыхури уэ ухуейм абы лъагапӏэкӏэ еджэ, ухуейм уемыджэ, ауэ гъуэгуанэ къикӏу теухуауэ зыгуэрым нэсамэ, зыгуэрэ лъэкӏамэ, ар зыгуэрым игъэкӏуэтауэра? Дэ ара цӏыхур псори зэгъусэу дызэхэту дыщызэдэпсэукӏэ, зыр адрейм егъэкӏуатэ, зыр адрейм зыгуэрэкӏэ сэбэп хуохъур. Зы мащӏэкӏэ зы шэч къытесхьэкъым уэри уи гъащӏэм апхуэдэ цӏыхухэр зэрыхэтам. Ярэби сыткӏэ и сэбэп къокӏа Хъурей Феликс и цӏэр щхьэ къыхэбгъэщрэ? Хъурей Феликс и цӏэ къыщӏыхэзгъэщыр сэ игъащӏэкӏэ схуэмыгъэзэщӏэжын и фӏыщӏэ збгъэдэлъщ, сыту жыпӏэмэ, Цӏыхубз гимназие къызэӏуахт. Илъэс пщыкӏутху-пщыкӏух си ныбжьурат, япэ тхылъ цӏыкӏу къыдэзгъэкӏат. Тхылъри сӏыгъыу сыкъраджэри, Феликст и зэхэублакӏуэр. Нэхущ Чэрими ди гъусэт. Тӏурикӏ ауэдэу цӏыхум дыкъызэрацӏыху щыӏэтэкъым а зэманым. Ар зы илъэс щэщӏрэ тхурэ ипэкӏэ. Арати, жаӏэнур жаӏэщ, псори и пӏэ изэгъэжри, Феликс къызэджэри, уэ дяпэкӏэ гъащӏэм ухохьэ, школыр къыбоух, сыткӏэ сэбэп сыпхуэхъун, сыт пхуэсщӏэн, жери. Иджы уи нэгу къыщӏэгъэхьэт, ӏыхьлыгъэкӏи къызгуэмыхьу, цӏыхугъэкӏи къызгуэмыхьу игъащӏэми сыкъимылъэгъуауэ а зы пщыхьэщхьэм фӏэкӏ. Ауэдэу сызриубыдылӏэщ абыжми, Зыгуэр къыхилъагъукӏащ. Медфакым сыщӏэтӏысхьэнрикӏ и пщэ дилъхьэжащ, илъэсихкӏэ седжэнри и пщэ дилъхьэжри, зи фӏыгъэкӏи, зи мылъкукӏи, зи зи гулъытэкӏи сезгъэджар Феликсщ. Иджы цӏыхум ауэдэу и сэбэп къызэрокӏар хьэлъэу мыдей къытенэӏэ. Хьэуэ. Упсэуху. Хьэуэ. Зыгуэрэ хуэпщӏэжын хуейуэ. Хуэпщӏэжыныр хуэпщӏэжынщ. Абы псом ящхьэрауэ пщӏэ хуэпщӏынщ. Ауэ езым декӏи, уэр удекӏи хьэлъэ хъууэ си гугъэкъым ар. Уэркӏэ хьэлъэ хъуакъым. Сэркӏэ хьэлъэ хъуакъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, а къызигъэза дзыхьыр и кӏэ нэсу зэрызгъэпэжын и ӏуэху зесхуа. Уеблэм цӏыхум апхуэдэу гулъытэ къыщыпхуищӏам де, Ар мыр дзыхьщ. къэзмыгъэщӏэхъуу мыбы и дзыхь къыщызигъэзакӏэ, ар нэзгъэсын хуейщ жыбори, нэхъ лейуэ, нэхъ ерыщу уокӏуатэ къызэрыщӏэкӏымкӏэ. Ауэдэ зыгуэрэ уи щӏыб къыдэтмэ. Ауэдэ зыгуэр уи щӏыб къыдэтмэ, абы. Ауэ сытми сыщӏигъэтӏысхьэ, дауэ еджэрэ жиӏэт псалъэм папщӏэ. Деканатым къэпсалъэурэ щӏэупщӏэт. Уи нэгу къыщӏэгъэхьэт ауэдэ уи щӏыб къыдэту оценкэ ӏей къэпхьыну. Оценкэ ӏей къэпхь хъунутэкъым. Ар сыт хуэдэ стимулт. Ауэдэ цӏыху уи щӏыбагъ къыщыдэтым де, ауэ ӏэ щӏидзу кӏуэ яхыхьэ жиӏэу сыхигъэхьа къудейтэкъым. Къэпсалъэурэ мыуэдэр нэзгъэкӏуащи, сыт и ӏуэху, сыт и дэлъ, дауэ еджэрэ жиӏэурэ ахэми къыщӏэупщӏэт. Уэр, уэ пхуэдэхэр, уэ пхуэдэу абы и нэӏэ зытетахэр зыӏым, тӏуӏым къызэрызгурыӏуамкӏэ зэрыхъур. Икӏи тепсэлъыхьыжуи зэхэпхынукъым. Ар зэрыщытыпхъэу, къызэрекӏуэкӏыу, зэрыхабзэу, ауэдэ зыгуэру къилъытэ мыхъу. Ауэдэу щытын хуейуэ. Ауэдэу щытын хуейуэ. Ауэдэущ зэрибжыр, сэ сызэригугъэмкӏэ. Щытемыпсэлъыхьыжкӏэ. Щытемыпсэлъыхьыжкӏэ. Жырыкъ Зауррэ уэрэ фи зэдэлэжьэкӏа хъуам теухуауэ сыт къыджепӏэн-тӏэ, Латмир? Жырыкъ Заур ди композиторхэм ящыщу мо нэхъ кууэ еӏэбыхыу а цӏыхур къезыхуэкӏа узыр мо нэхъ гъэхуауэ къэзытӏэщӏ композиторхэм ящыщу си гугъэт. Абы уэра бгъэдыхьар хьэмэрэ? Абыикӏ езым сыкъигъуэтщ, къысщӏэупщӏэри, сриджэри, ауэдэу дызэрызэрыцӏыхуа хъуар. Амыхъумэ Заур сэ усэ стхащи, уи дей мыр къэсхьащ жысӏэу, уи фӏэщ зэрыхъун сымыкӏуа. Уэрэду ежьэжа усэр композитор дей щыпхьакӏэ? Уэрэдищ-плӏы здэт, куэд здэттхакъым, ауэ уэрэдищ-плӏы здэттхауэ щыта Зауррэ сэрэ. Хэт сымэ ар зыгъэзащӏэр? Ар зыгъэзэщӏэни къыкъуэкӏыну къысщохъу. Кӏуэдыжынкъым. Кӏуэдыжынкъым. Моуэ итхьэлэу-щэ и макъымкӏэ езым щыжиӏэжым де ар нэхъ къасщтэт дэтхэнэ уэрэджыӏакӏуэ жиӏэ нэхъри. Езым и макъкӏэ щыжиӏэжым де. Езым мо, мо жьы хъуа мыгъуэ икӏи худэмышейуэ, ауэ Псэкӏэ къиӏэтыфт, макъкӏэ къыхуэмыӏэтми, а и уэрэдхэр. Ар куэдкӏэ нэхъ сфӏэфӏт уэрэджыӏакӏуэхэм жаӏэм нэхърэ, ауэдэу езым жиӏэжу седэӏуэну. Мы псалъэр си щыпэжыӏэт, мы къалэр си щыпэлъагъут, щӏалагъэкӏэ сымыгушыӏэт, делагъи къыздамылъагъут, мы къалэм и сурэт щӏыӏэм къыхэӏукӏамэ си макъ, къэпщӏэнут уэ сыздэщыӏэр, ар къапщӏэмэ си гум хуэсакъ. А къалэм и гъатхэр пасэт, а псалъэм и купщӏэр нэщӏт, гупсысэм и щхьэуназэр пхуэмышэчынуи кӏэщӏт. Мы гъатхэм си псэр щыхъумэ, мы къалэм си щхьэр къегъэл, сызэрыцӏыхур щӏэхъуми, уи Псатхьэм и гум сигъэлъ. Илъэс тӏощӏрэ зырэ, тӏощӏрэ тӏурэ сыхъурат а щыстхам щыгъуэ. Мис ара уэрэд ищӏар, Заур. Ауэ е жезыӏэн къыкъуэмыкӏарэ, игъэтӏылъыжауэ. Е зыхуигъэфэщэн къыкъуэмыкӏарэ. Е зыхуигъэфэщэн къыкъуэмыкӏарэ. Зи усэ гукӏэ зыщӏэ куэд урихьэлӏэнкъым, ауэ уэ уощӏэ къызэрыщӏэкӏымкӏэ гукӏэ уи усэхэр. Япэм нэхъыбэр сщӏэуэ щытащ, иджы ауэдэу гукӏэ сщӏэжкъым. Нэхъ пщӏэр уи гум нэхъ къинэр, нэхъ пщӏэр уи гум нэхъ къехуэбылӏэра? Ой, арауэ къыщӏэкӏын. Ауэ ноби уи усэ тхыкӏэм зы щхьэхуэныгъэ иӏэщ, птхам ухэӏэбэжкъым. ӏэмал згъуэту сыхэӏэбэжкъым. Кӏуэ, къыхэпӏиикӏыу зыгуэр хэтмэ, нэгъуэщӏ псалъэкӏэ зэсхъуэкӏынкӏэрэ хъунщ амыхъумэ. Ари къыхэпӏиикӏыр дэ къэдгупсысыжа гуэрщ, къыхэпӏиикӏыу тлъагъу щхьэкӏэ, пэжыр арауэ щытынкӏэрэ хъуну. Прозэр зэбгъэзэхуэжми, прозэм ухэлэжьыхьми мэхъу, ауэ усэм ауэдизу куэдрэ уемыӏусэм нэхъыфӏ си гугъэ. Нтӏэ, ауэ уи усэ тхылъхэр къызыдэкӏа тхылъ тедзапӏэм редактор папщӏэу щӏэсахэр усакӏуэщ, къыхэмыӏэбэу къаӏэщӏэкӏа? Уей, сэ зэрыхэӏэба щыӏэу сымыщӏахэр. Япэ тхылъ цӏыкӏур къыдэзгъэкӏыну си гурэ си щхьэр зэтелъу зы усэ щэ хуэдиз Сэ машинкэкӏэ тездзэжри, папкэм дэслъхьэжщ, зэспхыжри, сыкъэкӏуащ Эльбрус тхылъ тедзапӏэм. Сыкъакӏуэри, иджы япэу къысӏэрыхьа. Уи закъуэу? Си закъуэу. Уи ади уи ани Си ади си ани симыгъусэу сыкъакӏуэри, япэу сызыхуэза. Бжэр ӏусхри сыщӏыхьэри, щӏэсыр Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэт. Къэхьыт зэ мыдэ къэфхьар, жери. Япэщӏыкӏэ егупсысауэ къыщӏэкӏын мырикӏ. Фызэрыцӏыхуххэтэкъым. Дызэрыцӏыхуххэтэкъым. Иджы еплъыт абы. Абы щыгъуэ тхэ нэхъ щыӏэхэт. Иджы нэхърэ. Иджы нэхърэ. Мырикӏ зыхэтыр сыту пӏэрэ жиӏа хъун япэщӏыкӏэ. Итӏанэ сӏихщ, зытрихщ, еджэн щӏидзэри. Сатыр напэкӏуэцӏищэми сэ сщысу асыхьэту еджа. Зыр ӏуихым аргуэру. Зэпигъэу имыӏэу еджэри, мыр жиӏащ, дэнэ укъикӏами сэ сщӏэкъым, уи цӏи зэхэсхакъым, ауэ мы гъэм плани сыти хэмыту мы тхылъ цӏыкӏур къыдэзгъэкӏыну укъызогъэгугъэ жиӏэри сыкъыщӏигъэкӏыжри, зэрыжиӏам хуэдабзэу плани сыти хэмыту. Мис ауэдэу си насып къихьт сэ акӏэ си ӏуэху зыгъэкӏуэтэн цӏыху сахуэзэну. Нтӏэ прозэ акӏэ птхыжын теухуауэ уи насып къимыхьауэрэ япэ уэс ӏуэтэж кӏэщӏ цӏыкӏур птхыри къытебдза? Нэхъыфӏу къыздэхъур усэрауэ къэзбжри, прозэ ӏуэху зесхуэжакъым, ауэ гъащӏэр кӏыхьщ иджыри, пщӏэнукъым Дэнкӏэ кӏуэну? Дэнкӏэ кӏуэнуми. А си фӏэщ хъуӏым а зы ӏуэтэж цӏыкӏуми Зыгуэрым гу къылъитэу, зикӏ нэхъ мыхъуми, тхэхэм щыщу, ар зи ӏуэхухэм щыщу жыхуэсӏэщ, тхакӏуэ-усакӏуэхэм щыщу зыгуэрым и гугъу къыпхуимыщӏауэ, хъуа, мыхъуа? Псом хуэмыдэу Хьэх Сэфарбий зи унафэщӏу щыта Шыхулъагъуэ зэгухьэныгъэм уекӏуалӏэу щытакӏэ, ар абы Езым и жыӏэкӏэу и нэ зэвитӏым щӏигъэкӏауэ къыщӏэкӏынт. Сэфарбий тхэн щӏэзыдзахэм теухуауэ зэфӏигъэкӏам хуэдиз зэфӏэзгъэкӏауэ зыри яхэткъым. Ауэ уи нэгу къыщӏэгъэхьэт и зэман къигъанэу. Мазэм и иужь махуэкум дызэхуишэсти, цӏыху щэщӏым нэскӏэ гупышхуэ, щхьэж итхар зригъащӏэу, дыкъригъэджэжу. Зым ейр адрейр къеджэу, аудизу жэщыбг хъухукӏэ зыкъыдигъэлӏалӏэу ауэдэу. Хъуа мыхъуа теухуауэ фиунэтӏу? Хъуа мыхъуа теухуауэ диунэтӏу, езым и гум илъыр жиӏэу, сэ жысӏар зэ фӏэкӏа пэж щыӏэкъым, адрейр пцӏыщ жиӏэуи абыи Тригъэчыныхьтэкъым. Тримыгъэчыныхьу, ӏутӏыжыр къриджэрэ къытхигъэсу, Бештокъуэр къриджэрэ къытхигъэсу. Адрейхэр къриджэр. Адрейхэми гулъытэ къыфхуригъэщӏу. Адрейхэми гулъытэ къытхуригъэщӏу, Бицур къриджэрэ къытхигъэсу. Псори къысхуэмыщӏэжынкӏэрэ хъун, мыбы зедмыгъэлӏалӏэ хъунукъым, фи зы пщыхьэщхьэ хьэрэм фщӏыи, фабгъэдэс, жиӏэрэ ауэдэу. Ауэдэу игурэ и псэр етауэ зыкъыдигъэлӏэлӏа. Тхэ, усэ, дэтхэнэ зыми къыхуэкӏуэ хабзэм здигъэшыну лъэныкъуэр зыми ищӏэӏым. Уэ пщӏэӏым прозэ лъэныкъуэмкӏэ уекӏуэкӏынуми, уэ пщӏэӏым усыгъэм укъытенэнуми. Ауэ дауэ мыхъуауэ щытми, нобэ узэрыщыт, нобэ узэрыт щытыкӏэр зиӏысымрэ зихуэдэмрэ уэр нэхъыфӏуи зыми зыхищӏэуи къыщӏэкӏынкъым. Уи псэм зригъэзахуэщ нэхъыбэм дей нэхъыфӏщ. Уи псэр нэхъыбэмкӏэ плъэуэ щытмэ нэхъыфӏщ. Сыт хуэдэ ӏуэху къыслъыкъуэмыкӏми, псэкӏэ сызэрыбгъэдэтын нэхъ и ӏуэху зызохуэ, акъылкӏэ нэхърэ. Псэкӏэ ӏуэхум узэрыбгъэдыхьэм ущыхущӏегъуэжын гъуэтыгъуэ зэи уихуаӏэ? Хьэуэ. Щызыхамыщӏыкӏа щыӏэми, и зэран Къащыгурымыӏуа щыӏэми? И зэран къыщызэкӏа щыӏэми, ӏуэхукъым. Сэ псэкӏэ абы и ӏуэху зесхуа. Псэкӏэ ӏуэху зепхуэ. Сэ си дей зыри къыщынакъым. Сэ си дей зыри къыщынакъым. Псэм къуигъэпцӏэнукъым. Псэм гъуэгу пхэнж утригъэувэнукъым. Сэ си дей къыщынакъым, сэ гурэ псэкӏэ сыбгъэдэтащ. Итӏанэ илъэс щэныкъуэрэ зырэ сыхъуащи, Бий сиӏакъым зэи. Итӏанэ. Ар фӏы? Ауэ фӏы. Бий уимыӏэныр? Бий, бий уимыӏэныр фӏыщ. Нетӏэ бжесӏа, сщогъупщэж. Зыгуэр мыхъумыщӏэ хэтами, сщогъупщэжри адэкӏэ зэрыпысщэным и ӏуэху зызохуэ. Иджы ар пщыгъупщэжу апхуэдэу ухъун щхьэкӏэ, уигу ежэлӏэн гуэр плъэгъуами, уигу иримыхьын гуэрэ щыӏами, Абы уи акъылыр тумыухуэмэ, пщыгъупщэжынущ, къызэрызгурыӏуамкӏэ. Уэ абы а псор къыпфӏэзмыгъэӏуэху мафӏэ уи гум щызэщӏэгъэнауэ къыбохьэкӏри. Абы уигъэлъагъунукъым. Ар щайу къибдзэкъым. А ӏуэху жьгъей тӏэкӏухэр, провинциальные разговоры жыхуиӏэхэр. Дэнэ къитхын мыдей щыблэ зи гугъу пщӏа мафӏэр? Ар Ар Етхьэмкъуейт? Ууейм щымыблэу угугъэрэ? Нэхъ, нэхъ, нэхъ телъыджэжу щыблэнкӏэрэ хъунущ. Ауэ умылъагъуу. Умылъагъуу. Къэплъагъун щхьэ къэхъун хуейр сыт? Къэплъагъун щхьэкӏэ нэхъыбэрэ обращение внутрь себя жиӏэрэ. Мис ар нэхъыбэрэ. Цӏыхум и гъащӏэр зэрыхъунур къыздыщӏидзэнури здиухынури зыми ищӏэкъым, езыми ищӏэжкъым. Ауэ нэхъ насыпышхуэ дыдэу сэ сыбжыр моуэ зы илъэс бгъущӏым тӏэкӏу щхьэдэхауэ щэ абы унэсауэ. Уей, гъащӏэ хъарзыни къэспсэуам, си бынхэри хъарзынэу и пӏэ изэгъам, ӏуэху зесхуауэ щытми, си напэм семыпцӏыжу зесхуам, Мы гъуджэм къищри мы дадэ ӏей, си напэм и гуэныхьи стемылъ, зи хьэкъ стелъхэми я гуэныхьи стемылъ, иджы сыгъуэлъыжрэ сыкъэмыушыжми, ари ауэдэ ӏуэхукъым жыпӏэу, мис апхуэдэу бгъущӏым тӏэкӏу щхьэдэхауэ, ауэдэ ныбжьым унэсыхукӏэ, моуэ-щэ, лӏыгъэ пхэлъу. Ар уи хъуэпсапӏэщ. Апщӏондэхункӏи сщӏэн къэзгъуэтынт сэ дохутыру сымылажьэми. ӏейуэ напэм и лей зэзыхыжым абдей нэса иужькӏэ а гъуджэм а жьыгъэр а къетхъуха уэ а гъуджэм нэса иужькӏэ еуэ мыгъуэ жиӏэу къысщохъу. Зэплъыжым ирилъэгъуэжынущ жыбоӏэ, и теплъэм хилъэгъуэжынущ зэплъыжым. А зы гугъу зыщӏригъэхьа къомыр-щэ? А и напэм щӏебэкъуа къомым зыри къызэримыкӏыр, нэхъыщхьэр мис мы къыздэсар, мис мы и закъуэныгъэ жьыгъэм къыздыхуишар, ар зэрынэхъыщхьэр, къыгурыӏуэжу си гугъэщ сэ языхэзми. Мис а, мис абдей, мис а уи жьыгъэм уи закъуэу укъыхуэна иужькӏэ, нетӏэ зэрыжысӏам ещхьу, уи гур къыщӏэзыубыдэн уиӏэу абы урихьэлӏэу щытмэ, нэхъыщхьэу арауэ си гугъэщ. Ар уи хъуэпсапӏэщ Ар си хъуэпсапӏэщ, нтӏэ. Усакӏуэм фӏэкӏа нэмыщӏ зыми иӏэну къыщӏэкӏынтэкъым апхуэдэ хъуэпсапӏэ. Тхьэм улъигъэӏэс. Къытегъази си гугъу яхуэщӏ. Уэ езым къытегъазэ. Щӏэ сыхъуами сымыхъу нэгъуэщӏ, жьы сыхъуами сымыхъу нэгъуэщӏ. Псэм хуэӏэтыр си уасэщ. Псэм здигъазэмкӏэ нэхур къыщӏощ. Жьыбгъэ дыджыр щыятэм, соувэхри щхьэщэ хузощӏ. Си хэкужьым и ятӏэм. Тегъэзыкӏи уи закъуэ кӏуэ, уэркъыжь джэгур щаублэм. Абзыуан умыгъуэтмэ, къуэнщ, пфӏэкӏуэдар къыпхуащӏынкъым хъуэн, напэлъагъуу уаӏуплъэм. Къытегъази си гугъу яхуэщӏ. Гъатхэ уэс зытегъасэ. Гур къеуэхукӏэ уиӏэнущ хэщӏ. Унэмысурэ къыптехъуэм жэщ. Пщыгъупщэжу зегъасэ.